myself, yourself 등의 재귀대명사는 다음의 두 가지 경우에 사용됩니다. 첫 번째 경우, 주어와 목적어가 같을 때는 목적어로 재귀대명사를 씁니다. 즉, 나는 나를 사랑한다는 I love me. 가 아니라 I love myself. 가 됩니다. 두 번째 경우, 주어나 목적어를 강조할 때 경우에 따라 문장 맨 뒤나 강조할 명사 뒤에 재귀대명사를 씁니다. You can do it yourself. 너는 너 스스로 그것을 할 수 있어. The movie itself was great. 영화 그 자체는 훌륭했어요. 앞에 나올 예문들을 여러 번 반복해서 듣고 따라해 보세요. 문장 패턴을 자연스럽게 익히실 수 있을 거예요. I'm teaching myself Spanish. 나는 스페인어를 독학하고 있어요. I'm teaching myself Spanish. I used to compare myself to others. 나는 전에는 나를 다른 사람들과 비교하곤 했어요. I used to compare myself to others. I'll introduce myself at the meeting tomorrow. 내일 회의에서 제 소개를 할게요. I'll introduce myself at the meeting tomorrow. I promise to be true to myself. 나는 나 스스로에게 진실하겠다고 약속했어요. I promise to be true to myself. We need to take care of ourselves. 우리는 우리 스스로를 돌봐야 돼요. We need to take care of ourselves. You have to believe in yourself. 당신은 당신 스스로를 믿어야 돼요. You have to believe in yourself. Don't blame yourself for it. It wasn't your fault. 그것에 대해서 너 자신을 비난하지 마. 그건 네 잘못이 아니었어. Don't blame yourself for it. It wasn't your fault. You can try to change yourself. 너는 너 자신을 변화시키려고 노력할 수 있어. You can try to change yourself. Don't be too hard on yourself. Everyone makes mistakes. 스스로에게 너무 심하게 하지 말아요. 누구나 실수를 하잖아요. Don't be too hard on yourself. Everyone makes mistakes. Give yourself a break. You deserve it. 숨 돌릴 여유를 가져봐요. 당신은 그럴 만한 자격이 있어요. Give yourself a break. You deserve it. Mary often talks to herself when she's alone. 메리는 혼자 있을 때는 자주 혼잣말을 해요. Mary often talks to herself when she's alone. Jamie locked himself out of the car again. 제이미는 또 열쇠를 차에 두고 문을 잠갔어요. Jamie locked himself out of the car again. They enjoyed themselves at the party. 그들은 파티에서 즐거운 시간을 보냈어요. They enjoyed themselves at the party. The software can update itself automatically. 그 소프트웨어는 자동으로 업데이트할 수 있어요. The software can update itself automatically. I made this cake myself. Would you like a slice? 제가 직접 이 케이크를 만들었어요. 한 조각 드시겠어요? I made this cake myself. Would you like a slice? I'll do it myself. 내가 직접 그걸 할게요. I'll do it myself. You need to figure this out yourself. 너는 이걸 스스로 알아내야 해. You need to figure this out yourself. Let's clean up the mess ourselves. 어질러진 것 우리가 치워요. Let's clean up the mess ourselves. Alex fixed the car himself. He's quite handy. 알렉스는 차를 직접 고쳤어요. 그는 솜씨가 좋아요. Alex fixed the car himself. He's quite handy. They decorated the house themselves. 그들은 직접 집을 장식했어요. They decorated the house themselves.